Madzulo abwino, ndipo ndi nthawi ya nkhani mwatsatanetsatane, ndipo muli ndine Chawes Banda. Koma poyamba, nayi mitu yake. Mtsogoleri wa dziko lino amulangiza zakufunika kosankha mlangizi wa boma pa malamulo. Mabungwe akufuna katemera wa COVID-19 afikire nzika za mu SADC. Ndipo mu nkhani zina, ogwira ntchito akale aku Northern Region Water Board atengera bungweli ku bwalo la milandu. Tili ndi izi ndi zina zambiri, tikhale limodzi. Tsopano nazi nkhani zonse mwatsatanetsatane. Katswiri pa zamalamulo wayankhulapo zakufunika kwakuti mtsogoleri wa dziko lino Lazarus Chakwera asankhe mwansanga mkulu wolangiza boma pa malamulo komanso mkulu wa bungwe la Financial Intelligence Unit. Mphunzitsi wa zamalamulo pa sukulu ya ukachenjede ya University of Malawi a H Kanyongolo wati kulephera kusankha mkulu wolangiza boma pa zamalamulo kumakhudza kagwiridwe ntchito ka unduna wa zamalamulo. Matthews Kazanda wadza ndi zambiri. Bungwe la maloya mdziko muno la Malawi Law Society lagwirizana ndi Akanyongolo ponena kuti ofesi ya mkulu wolangiza boma pa nkhani za malamulo, Attorney General pa Chingelezi, sikuyenera kukhala wopanda munthu. Mtsogoleri wa bungwe la Malawi Law Society a Patrick Mpaka wati kulephera kuyika munthu maudindo a zamalamulo sizionetsa chithunzithunzi chabwino pa ntchito yotsatira malamulo a dziko lino. Ndipo mukufotokoza kwawo, Akanyongolo auza Times kuti mkulu wolangiza boma pa zamalamulo sayenera kuchotsedwa pokhapokha ngati pali munthu yemwe akuyenera kulowa m'malo mwake mosatenga nthawi. Ndipo katswirinso winanso pa nkhani za malamulo a Jai Banda wagwirizana ndi Akanyongolo ponena kuti mtsogoleri wa dziko lino akuyenera kusankha munthu woti atenge udindowu msangamsanga. Abanda adandaulanso ndi kuchedwa kwa kusankhidwa kwa mkulu woyendetsa ntchito zolimbana ndi mchitidwe wozembetsa ndalama la Financial Intelligence Authority, zomwe wati zikubwezetsa mbuyo ntchitoyi. President wa mdziko munomo, he cannot be, si mungamukakamizi kuti apange appoint director general. Ndiyeno apapa ineyo ndikuganiza kuti tiyenera kuyika malamulo onena kuti president amayenera kuchita appoint within period ina yake, instead yoti yongosiya kuti atha kupanga appoint nthawi imene akufuna ndani iyeye. Koma poyankhapo, mkulu wa zofalitsa nkhani ku nyumba ya boma Sean Kampondeni wati mtsogoleri wa dziko lino akudziwa bwino lomwe zakufunikira kosankha mlangizi wa boma pa zamalamulo msangamsanga, koma kuti pakadali pano mayina omwe mtsogoleri akuganizira akuwunikidwa bwino lomwe. Pa zakufunika kwa kusankha kwa mkulu wa bungwe la FIA, Akampondeni afotokoza kuti machawi posankha mkulu wa ofesiyi kuli m'manja mwa komiti ya nyumba ya malamulo yoona za anthu ogwira ntchito mboma ya Public Appointments Committee. Mabungwe a Amnesty International, Oxfam ndi International Commission of Jurists afunsa mtsogoleri wa dziko lino Lazarus Chakwera kuti agwiritse ntchito udindo wake ngati wapampando wa SADC poonetsetsa kuti nzika za m'mayikowa zikupeza katemera wa COVID-19 mosavuta. Achakwera akuyembekezeka kutenga udindowu pa msonkhano wa atsogoleri a mayiko a mu mgwirizanowu umene ukuyamba sabata ino. Eric Msikiti ali ndi zambiri. Dziko la Malawi ndilo likuchititsa msonkhano wa SADC mu mzinda wa Lilongwe. Pa msonkhano wa atsogoleri a m'mayiko a SADC umene uyambe sabata ino, Achakwera atenga udindo wa wapampando wa mgwirizanowu. Tsono kalata imene asayinira akuluakulu a mabungwe a Amnesty International, Oxfam komanso International Commission of Jurists kumwera kwa Africa ikufunsa Achakwera kuti alimbikitse atsogoleri a m'mayikowa kuti atenge kupeza katemera mosavuta ngati mfundo imodzi yofunikira kwambiri kuyivomereza. Mabungwewa ati katemera akufunikira kwambiri kamba kuti zipatala za m'mayiko akumwera kwa Africa zilibe zipangizo zokwanira zothandizira anthu amene angadwale kwambiri matendawa. Pa mfundoyi, mabungwewa atinso mayiko a mu SADC apezenso njira zogwirira ntchito limodzi ndi cholinga choti azitha kupanga katemerayu m'mayiko awo. Poyikirapo ndemanga, mkulu wa zofalitsa nkhani ku nyumba ya boma mdziko muno Sean Kampondeni wati Achakwera akhala akuyankhulapo pa tsankho limene lilipo pakati pa mayiko, makamaka pa nkhani ya katemera wa COVID. Apa Akampondeni atsimikiza kuti nkhani yolimbikitsa mayiko a mchigawo cha SADC kukhala ndi mphamvu. Zopanga okha katemera ndi imodzi mwa nkhani zofunikira kwambiri zimene aChakwera alimbikitse ngati wapampando wa SADC. Ku Africa kuno kukuyenera kuti kukhale mafactory opanga katemera ameneyi, koma makampani akunjawo amene ali ndi ma rights opanga zimenezo agawire ma rights kwa makampani ena kuno ku Africa. Ndipo ma rights amene akaperekedwa, makampani akuno akamapanga katemera ameneyo kuno ku Africa, azigwiritsidwa ntchito konkuno kubaya anthu amene ali kuno. Malipoti akusonyeza kuti kupatula maiko a Mauritius ndi Seychelles, maiko ena mu Africa angokwanitsa kupereka katemera mmodzi yekha kwa anthu 10 pa 100 aliwonse. Bungwe la Malawi Red Cross Society lati likusowekera ndalama zokwana 2.9 billion kwacha kuti likwaniritse ntchito yake yolimbana ndi kufala kwa matenda a COVID-19 pamene abweranso mwamphamvu kachitatu chibukireni mdziko muno. Bungweli lati ndondomeko yake yazachuma ikufunikira ndalama zokwana 5.4 billion kwacha polimbana ndi mliriwu umene, malingana ndi unduna wa zaumoyo, ukupha anthu pafupifupi 23 mdziko muno tsiku lililonse. Matthews Kasanda walemba ripoti ili. Bungweli lati ndalama yokwana 2.9 biliyoni kwacha ngati sipezeka, zikhudza kwambiri kagwiridwe ka ntchito, makamakanso kuti lifikire kwa anthu komanso nthambi zosiyanasiyana zomwe zikusowekera thandizo polimbana ndi kufala kwa nthenda ya COVID-19. Mlembi wamkulu wa bungwe la Red Cross kuno ku Malawi, a Macben Kanongodza, wati ali ndi chikhulupiriro kuti mabungwe osiyanasiyana omwe amathandiza bungweli pa nkhani zachuma athandizirapo, popeza dziko lino pakadali pano likutaya miyoyo ya anthu ochuluka kamba ka nthenda ya COVID-19. Iwo ananena izi mboma la Dowa pa maphunziro omwe bungwe la Red Cross mogwirizana ndi unduna wa zaumoyo linakonzera atolankhani, powaphunzitsa momwe angalembere ndi kufalitsa nkhani zokhudza katemera wa nthenda ya COVID-19. Kuperewera kumeneku kukhudza ntchito yathu, chifukwa ndiye kuti anthu amene tinayika pa line kuti akhoza kutithandiza, tikhoza kuthandizana nawo, sititha kuwafikira ya. Mwina tafikira, koma mwina mosakhala monga mmene tinakonzera. Mkulu woona zakatemera mu unduna wa zaumoyo, a Dr Mike Chisema, wati undunawo umasowekera mbali zosiyanasiyana zokhudzidwa pa ntchito yake yolimbana ndi nthenda ya COVID-19, kotero nkofunikiranso kuti atolankhani nawonso azikhala akudziwa bwino mmene ntchitoyi ikuyendera. Kofunikira ndithu kuti akatolankhani adziwe zambiri zofunikira ndi katemera, chifukwa iwo ndi amene ali ophunzitsidwa bwino mmene angathe kutengera information kapena kuti mauthenga osiyanasiyana kuchokera kumene kwayambira uthengawo kuti ukafike kwa anthu amene angathe kugwiritsa ntchito uthengawo. Achisema anafotokozanso kuti pakadali pano undunawo ugwira ntchito ndi bungwe la UNICEF pofuna kugula mafriji omwe azagwiritsidwe ntchito kusunga katemera wa Pfizer yemwe dziko lino likufunanso liyamba kugwiritsa ntchito. Ogwira ntchito akale ku bungwe la Northern Region Water Board okwana 148 atengera ku bwalo la milandu bungweli kamba kowachotsa ntchito mosatsata malamulo komanso kuwapatsa ndalama zochepa zachipuputa misonzi. Anthuwa anachotsedwa ntchito pa 11 September chaka chatha. Feston Malekezo akufotokoza. Kumva mlanduwu kunayambika Lachisanu ku bwalo loona za madandaulo anthu apa ntchito ku Mzuzu, komwe bungwe la Water Board linapempha kuti mlanduwu usapitirire. Oyimirira odandaula, a Christon Ng'ambi, anati bungwe la Water Board linapempha ku bwalo la milanduli kuti mlanduwu usapitirire kamba kuti zokambirana kunja kwa khoti zinali zisanathe. Tinali ndi zokambirana za koyambirira, pa Chingereza amati preliminary. Iwo amanena kuti mlandu usapitirire mu khotimu, sitinamalize ma zokambirana pa pre-hearing, pamene ife timanena kuti zimenezo tinamaliza kalekale. Koma kwa lero ananena kuti zimenezozo achosa, sakupanganso makani pa zimenezozo, koma anapanga makani kunena kuti khoti lilibe mphamvu pa nkhani zonena kuti pa Chingerezi timati equitable jurisdiction. Nde ife timafotokozera khoti kuti no, khoti lili ndi mphamvu zazikulu kwambiri malingana ndi nkhani zokhuzana ndi antchito, zapasidwa mphamvu zonse kupanga china chilichonse pa nkhani za ntchito. Pakadali pano bwalo la milandu lati lipereka chiganizo mmene mlanduwu upitirire pakutha pa masiku 7. Wapampando wa anthu odandaulawa, a Alik Chilwa, anati njira imene bungwe la Northern Region Water Board inagwiritsa ntchito powerengeserera ndalama zachipukuta misonzi inali yolakwika komanso yosamvetseseka. Mwachitsanzo, aChilwa anati pali anthu ena amene agwira ntchito ku bungweli kwa zaka pafupifupi 14, koma ndalama amene analandira ngati chipukuta misonzi ndi yosapitirira 200,000 kwacha yokha. Mbuyomu mneneri wa bungwe la Northern Region Water Board. A Edward Nyirenda anati anthuwa amagwira ntchito mwa ganyu chabe, osati ngati ogwira ntchito okhazikika abungweri. Mukuonera nkhani mwatsatanetsatane pano pakanema wa Times. Tipitiriza kupatsirani nkhanizi ndi zina zambiri zikangotha izi. To achieve great things in life, you must do little things every day, like the 1, 2, 3 with Colgate. 1, wake up, wake up. 2, brush up, brush up. 3, smile through your day with a fresh breath and strong tea. Smile through your day with a fresh breath and strong tea. Do the 1, 2, 3 with Colgate and give yourself a future to smile about. UNICAF University celebrates the success of 222 students from 49 different countries who have graduated after completing their bachelor's and master's degrees online. Studying with the UNICAF University was for me, during those 2 past years, the biggest opportunity to grow. My immediate experience has been obtaining a much better job. Studying online, I was able to complete my assignments without compromising my career. It's a space that was convenient in terms of learning, that had highly professional tutoring and high standard learning content. The great platform they provided for me enabled me to study even when working. I made it, yes I did, and I encourage Liberian professionals to take advantage and get on board UNICAF. Getting GoTV was the best decision James has ever made. See, finding a good place to watch football was never easy. But it was costly. Until one day, James discovered something big. Now he can finally enjoy the perks of Home Ground Advantage. Get Home Ground Advantage when you get GoTV. For just 19,999 kwacha, you can enjoy the world's biggest leagues and cup competitions this football season. GoTV, love it. If there's one thing that all soaps do, it's wash. From buckets to basins, bathrooms to streams, and everything in between. All soaps wash. Yes, but Protex is different. Its reinvented formula with flaxseed oil boosts your skin's natural anti-germ defenses by 10 times more, protecting you against 99.9% of germs. So what keeps us healthy? Protex! Good health starts here. Takulandiraninso ku nkhani zathu. Popitirira ndi nkhanizi, ntchito yomanga sikimu ya zaulimi yalinga mboma la Nkhata Bay, imene ndi ya ndalama pafupifupi 1.2 billion kwacha, ikuyembekezeka kutha mwezi uno, mwezi wa Disemba chaka chino. Sikimu ikatha ikhala yayikulu kwambiri mdziko muno ndipo idzapindulira alimi okwana 5000 mdziko muno. Patience Lunda ali ku Nkhata Bay. Malingana ndi kontraktala wa ntchitoyi, sikimu yalinga izasunga madzi okwana 15 million cubic liters ndipo madziwa azathirira munda wa mahektara 1000. Ntchito yomaliza kumanga sikimuyi inawonjezereka ndi miyezi 10 potsatira pempho kuchoka kwa kontraktalayu kuti sakwanitsa kumaliza ntchitoyi mu nthawi yake kamba kokhuzidwa ndi mliri wa COVID-19 komanso derali limalandira mvula yambiri. Mawu ake oyimirira kontraktayi a anati Jere anati pofika mwezi wa Disemba chilichonse chikhala kuti chatheka. Kwa mliri wa koronawo chifukwa zimatichedwetsa kuti katundu amene timagula kunja ka South Africa, Dubai, oti tigwire ntchito ngati chitsulo izo mukuonazo, simenti ndi zina zotero kuzigwire pa site pano zimatenga nthawi. Komanso chifukwa kuti kunoko kumagwa mvula nthawi itali, komanso mvula yambiri, nthawi ya mvula iyi sitimatha kugwira ntchito, timangokhala. Polankhula atayendera ntchito yomanga sikimuyi, wachiwiri kwa nduna ya zaulimi a Agnes Nkusankhoma. Anati sikimuyi ipititsa patsogolo ntchito za ulimi m'boma la Nkhata Bay komanso m'madera ena ozungulira. A Nkhoma anaonjezera kuti ntchito zoterezi zithandizira boma kukwanitsa lingaliro lake la Malawi Vision 2063. Amalima zinthu zochepa, mwina kunkhani yoti madzi amavuta. Pano paphindula ife madzi akhala nawo kufupi, ndekuti achoka pa ulimi omangolima tinthu tochepa, akhala tsopano alimi akuluakulu. Ntchito yomanga sikimu ya Linga ikulandira thandizo kuchokera ku African Development Bank, AFDB, komanso boma la Malawi. Dziko la India lati lipitiriza kuthandiza dziko lino pa nkhani ya chitukuko, kuphatikizapo za malonda. Kazembe wa dziko la India kuno ku Malawi, a Shri Gopalakrishnan, alankhula izi mu mzinda wa Lilongwe pamene dzikolo limakumbukira kuti latha zaka 75 lili pa ufulu wodzilamulira. Mavuto Kambuwe ali ndi nkhani yonse. Mwezi wa Juni chaka chino, dziko la Malawi ndi dziko la India linasayinana mgwirizano wa malonda a nandolo. Potsatira mgwirizanowu, alimi a mdziko muno omwe amalima nandolo ali ndi msika omwe atha kutumiza pafupifupi 50,000 metric tons mdziko la India kwa zaka 5. Pamene dziko la India likukumbukira lakwanitsa zaka 75 ufulu wodzilamulira lokha, kazembe wa dzikoli mdziko muno, a Shri Gopalakrishna, anati ubale wa Malawi ndi dziko la India ndiofunikira kwambiri ndipo kuthandiza kwambiri pa ntchito zosiyanasiyana, kuphatikizapo ntchito za malonda. Iwo anati dziko la Malawi komanso la India lipindula kwambiri potsatira mgwirizanowu. Pokumbukira mwambo wa chaka chino, dziko la India lakonza zochitika zosiyanasiyana zomwe zinayamba mwezi wa Machi chaka chino ndipo zikuyembekezeka kufika kumapeto mwezi wa Ogasiti mchaka ya 2023. Nkhani zathu ndi zomwezi, koma tisadasiyane, nayinso mitu yake. Mtsogoleri wa dziko lino amulangiza zakufunika kosankha mlangizi wa boma pa malamulo. Mabungwe akufuna katemera wa COVID-19 afikire nzika mu SADC. Ndipo mu nkhani zina, ogwira ntchito akale ku Northern Region Water Board atengera bungweli ku bwalo la milandu. Kumbukirani kuti mutha kupeza nkhani izi ndi zina zambiri pa makina ya internet pa www.times.mw, pa Facebook pa tsamba la Times 360 Malawi, komanso pa Twitter @Times360Malawi. Chonde sambani m'manja pafupipafupi, khalani motalikirana ndi anzanu, komanso valani mamaski nthawi zonse kuti muthe kudziteteza ku COVID-19. Munali ndi ine Chawes Banda. Madzulo abwino.